Ya Farwatu, aku nikah kamu kance Siti Aisyah dengan mas kawin 400.000 rupiah. Oh ya, Bapak Tuan Guru Haji Akmaluddin. Dan acara yang terakhir tentu doa. Demikian susunan acara pada sore hari ini. Untuk mempersingkat waktu, mari kita bersama-sama membaca Al-Basmalah demi kelancaran daripada acara kita sore ini. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk selanjutnya saya serahkan kepada yang telah kami sebutkan. Terima kasih. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Untuk mempersingkat waktu, kami mohon kepada Adinda Siti Aisyah atau Ni, siapa nama aslinya? Ni Kadek Maya Rianti untuk mengucapkan syahadat, ya. Panggil. Ikuti kata-kata saya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Alhamdulillah, jamaah, dengan syahadat tadi, maka nama beliau sekarang, nama Islamnya Siti Aisyah, merupakan bagian daripada saudara kita semua. Jamaah saq araq leq Bongor wajib hukum runuq ie. Ndeq kanggo siaq-siaq. Di menah agame Islam, maka kewajiban tiang peringgan sami runuq ajah, bahkan perhatian endah ekonomi. Ini kewajiban jamaah leq Bongor saq setelah Aisyah niki kami salam. Insyaallah nggih. Semua sedia. Pak Kades, hai wali ni Pak Kades. Dia kiai ni, kiai. Ah, sila, sila. Ini mas kawin 400.000. Ayo, angkat sini. Ayo, lengkap sini, Pak. Hai. Parwati. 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 Saat ini Nabi Yunus. Ikuti kata-kata saya. Pak, ini dari sini, ya? Hai, Suwanti. Dik, ikuti kata saya, sayang. Pak Pengulu, apa? Pak Pengulu. Ustaz Suwarti. Ustaz Suwarti. Suwarti. Saya angkat Anda. Saya angkat Anda. Menjadi wali saya. Menjadi wali saya. Untuk dinikahkan. Untuk dinikahkan. Dengan saudara. Dengan saudara. Sebut nama suaminya. Purwa. Mas kawin. Mas kawin. 400.000 rupiah. 400.000 rupiah. Tunai. Tunai. Makin pelinggih. Nah. Pak Pengulu. Pak Pengulu. Ustaz Suwarti. Ustaz Suwarti. Tiang angkat pelinggih. Tiang angkat pelinggih. Jari wali nikah. Jari wali nikah. Siti Aisyah. Siti Aisyah. Untuk dinikahkan. Untuk dinikahkan. Dengan tiang. Dengan tiang. Mas kawin. Mas kawin. 400.000 rupiah. 400.000 rupiah. Dibayar tunai. Dibayar tunai. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي ومن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال: أيما شاب تزوج هاج شيطانه قائلا: يا ويلاه أحرم مني. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتان من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العزاب. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الذواقين ولا الذواقات. وقال: تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أوصيكم عباد الله وإياكم بتقوى الله. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وأحل الله لكم النكاح وحرم عليكم السفاح. Ya Parwata, aku nikah kamu kance Siti Aisyah dengan mas kawin 400.000 rupiah. Putri, nikah Siti Aisyah serta mas kawin 400.000 rupiah. أوصيكم عباد الله وإياكم بتقوى الله. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وأحل الله لكم النكاح وحرم عليكم السفاح. Ya Parwata, aku nikah kamu kance Siti Aisyah dengan mas kawin 400.000 rupiah. Kuterima. Ya Parwata, aku nikah kamu kance Siti Aisyah serte mas kawin 400.000 rupiah. Kuterima nikah Siti Aisyah serta mas kawin 400.000 rupiah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli alaihi. Papu nangis lu nalu. Lu nangis. Kembe makan nangis ini. Hah? Dengan jaq senang sire nangis. No, maliq, maliq, foto baik. Nah, dengan terharu, balok ndeq araq. Tulung lah sing betul. Wajib memperlakukan dia dengan baik. Oke? Wajib. Begitu juga keluarga. Keluarga dari pihak laki-laki tanggung jawab dia nggih, niki keluarga nggih. Araq dengan niki bin baruq mualaf, baruq ndoq deriki. Tentu pasti lueq karakter saq berbeda. Keluarga pihak mame wajib hukum sabar. Karena sabar leq menantu, apalagi niki mualaf, merupakan ibadah. Dan niki merupakan rezeki buat tiang pelinggih sami dengan kehadiran Siti Aisyah niki, insyaallah membawa berkah. Untuk sementara jamaah, ni hukum syariat Islam niki bapak-bapak nggih. Secara ekonomi, wajib niki dusun Bongor niki perhatian ekonomi Aisyah mangkin sementara ya. Makmur ekonomi wajib hukum niki. Bahkan adeq naq bezekat, batur Bongor naq bezekat, pejulu ie julu. Karena kanggo terima zekat. Ie entan teisahang angen ie. Ya pun, para mualaf, mualaf niki artin isahang angen. Ibu-ibu terutama adeq lamun araq tutur kate sikap Siti Aisyah niki kurang berkenan, maklumi. Ndaq jaq sepet-sepetin laun pendaq laun dengan leq. Insyaallah ibu nggih. Nah, selanjut tipaq warga Bongor, khusus Pak Pengulu, Pak Kadus dan pejabat lainnya. Jadi lemaq Ustaz Jamin, ampure Ustaz. Secara hukum Islam, jamaah, lamun naraq penganten nine, kebetulan wali niki hakim misal. Hakim ndeq bau nikahang secara menurut administrasi kah? Atau araq keusulan ape? Cukup bapak-bapak piaq wali tahkim atau muhakam saq baruq niki care. Secara hukum agama laguq. Karena agama atau adat niki tepiaq jari hukum mangkin pemerintah. Contoh bapak-bapak, misal, ampure, mami. Iliq hukum negare mangkin ndeq kanggo dengan merariq iliq bawaq umur 19 taun. Kebetulan misalnya niki KUA wali kebetulan. Sementara umur kanak baru 17 tahun. Ndeq mungkin KUA jaq mele nikah di bawah umur. Hai wali, piaqan diriq wali. Karena ite kadu hukum Islam maupun hukum adat. Lamun cara adat kalau tepaling, mesiat jaq tulakan. Jaq mate dong betian julu, tikah julu. Nah, oleh karena niki dong pengulu, tinggal koordinasi piket kadus, tokoh agama, tikah wah. Ndaq takut-takut. Nah, karena itu dasar adat dan agama. Laguq ndaq diizin leq pejabat, kadus, politisi segala macam. Ini jadi kemudahan dan pelinggih sami. Laguq tiang ulang niki tiang berbicara atas dasar hukum agama, bukan hukum pemerintah. Dan adapun hukum pemerintah, pelinggih sami saq lebih wikan, lebih paham. Jemaah rahimakumullah, saq terakhir, tipaq pengantin mame, side masih harus sabar-sabar, nggih. Taoq-taoq leq Siti Aisyah, perhatian keperluan batin maupun zahir, ndaq kasar-kasarin. Beleq pahale, laguq memang harus sabaran sekediq. Insyaallah, nggih. Nah, wajib teajah ngaji, lamun ndeq sempat ajah ngaji, boyaqan guru saq nine, saq kire-kire bau bimbing ie ngaji. Insyaallah, nggih. Nah, mungkin hanya niki yang dapat tiang sampaikan, jamaah rahimakumullah. Lamun araq kurang niki kebodohan tiang, lebih semata-mata dengan Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam bishawab. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, nggih, sebelum kita tutup dengan doa, mungkin ada kata-kata tambahan atau sambutan dari Maminda Haji Lalu Subrata. Waktu dan tempat tiang persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pak, balik sini. Kencang, kencang, tapi malam, kencang. Aneh, foto. Ada telepon, Ustaz. Terima kasih. Ya. Terima, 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 terima. Salam, salam, salam. Salam, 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 salam. Salam, salam, ada. Haji Senina. Tahan, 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 tahan. Sudah, Bapak Ibu? Sip. Oke, sip. Untuk lebih berkahnya, mari kita tutup dengan bersama-sama kita berdoa memohon kepada Allah. Semoga apa yang menjadi harapan kita bersama tentunya tercapai. Dalam hal ini kami mohon dipimpin oleh Tuan Guru Haji Akmaluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا موفقا معصوما. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. اللهم ارزقنا العروسين الأبناء الصالحين والبنات الصالحات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Salam, pengantin. Salam. اللهم صل على محمد. محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. Nah, demikian tadi prosesi akad nikah Pamanda Parwata dengan Bibinda Siti Aisyah, ya, yang telah sama-sama kita saksikan. Semoga apa yang kita doakan bersama tentunya kedua mempelai mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Untuk mengambil berkahnya, mari kita bersama-sama tetap bersama-sama membaca Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Kurang lebih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linda. Sabangan ya, yang anak baru, ya. Pelen YouTuber no. Wah, napa? Tane ka syuting suap sama Dijan. Jan. Ini kan. Ini, ini. Oh. Bukan dia kamera, dia kelalam, tukang syuting lah. Wah, baru suapan. Pedas luan beli suapan ini. Aku memang aku saq demen. Bisa nangis baru nang. Wah, nah, iya, Bah. Sudah semama, anu, anu. Iya. Iya. Oh, ini paku. Rokok di paku. Lah, seke-seke dulu. Cerita. Suapa rame ini, nane ini. Iya. Ci, makan nama Reni, Tet. Ndeq naraq ngemeh to wale. Anu met, Tet. Jonjo. Ndeq naraq ngemeh to wale. Makanya saya sama maka, wah. Oh. Ci, terima kasih, Ponjon, Ci. Nah, ndeq tu nak akar. Penyerut. Oni, oni, oni. Oh. Insyaallah. Apa sarung anu nangis ya? Panas-panas sampai. Bok. Ya kayak aku tangis, ke mule, Pak. Engkah dua, engkah nangis, engkah. Nangis dulu, ame ina. Ape ren tangis, Ma? Terus tangis Rina. Hah? Malik terbaik, Rina. Nangis, sira doang paling. Eh, nangis mereka kamu nari si mana? No. Nara kena nangis, nara kena nangis, serkon. Ceringet pedare, nah. Inget sekarang terus nonton, maka bentie. Neng kembe. Etok sama Yusuf, lho. Iya, memang. Selo be wah surut sino, nu epen anu dengan ni. Oh, nah. Nah, selo, sip. Ya, kalau ada ni ya. Belo-belo, wah nangis meto, ninget karo nama nu, nah. Dene tadi ila-ila san ini, nah. Ndeq inget dengan toaq, nari lamun nangis. Untung biwih, nyeronok. Ada pada berak dia, karena barang anak. Ini super. Duit, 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 duit. Sini. Dukun, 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 dukun. Oke, Wahyu tempat mana? Hari asik rumah Wahyu, anak tu, menantu tu Dayu. No, no. Ya, tak perlu sikit. Dewi. Aneh, pandai. Pempo kita kan melaju. Au, au, wah, wah, wah. Jangan suap doang. Tanjaq kembin mangan mae. Ndeqn araq dengan tanjaq kameramen ni. Telur opor khas Lombok. Itu, Bang. Nih, ayam plecing khas Lombok. Pokok tolang doang angkat, ndeq. Gapura. Ale wah nih.